The homes are gone. This was a huge house. This was your house? Yeah, and everything was burnt to the ground. As you can see, nothing made it through. Mae'n anodd credu bod pobl yn ame bod newid hinsawdd yn digwydd pan bod pobl fan hyn yn byw mewn ofn, bywyd bregus iawn, ac wedi colli popeth oherwydd tanau peryglus dros ben.